udah musuh ilaun-ilaun nyari asa dapot songot na mulai asa jumpang na disalahan dapot na tiuran asa tiur dalam belusut tuh dapotan molot rote ang dia roa karena sian dodai asa horas raja dan jumpa horas raja naro suang sunina inata sori pada asa horas tentong marlas ni roa kadang-kadang atau damang markusik-kusik madodamang ditagi nung atakasin ng jupurla takasusuak kola nung atakas na bumarbuwa tumakasan mga bumadumat yan kapatid namin asahot kami marbugo ni alaman los sa majolong kami marbuwasin gabi ato ngamang mataraguro mutul mataraguro mandaputan asabay damang majolo margitian namin hot marbugo ni alaman asahot di sana walu dohot korak pelangna mai majolo amang bodbang di sana walu
momok. Galing. Amang Bataraguru, Mutul Bataraguru, Batamang, nung maujap, tukok sa tapat tayo, marko ko niya lamang. Noaing piyamang tukot ka mga ulaw ta, at dorang sa tapuk ka mga alulod lamang mazolo tukot ta, di ba tayo na dali na bulo ni rap dohot parang halado na. Mauliat, kapat din na alulod lamang mamuse, tukota di ba tayo na tono, o puta Bataraguru, o puta Balibulat, terlumumi mga tukota na gabaruhan niya di. Mauliat ay mga parte namin. Alulod lamang mamuse, tulad burusta si burusan niyang naga, si borong menakenak, partapia si menakenak, panguraso si tiyo-tiyo, imana burut na sumurumi. Asa siya jur mula-mulay na siya jur mula tokpa, mula ni rumaijuk, mula ni rumakorga, mula ni eme na marlata, mula ni eme na marludu, parang saran ni na marpira, alamar mula na sa nanong bilwa kortidiyon, asa marmula gabi, marmula horas madaman.
persat tadi. Tuamat taraja inat tasuritada. Terlubuhi mato kutta de matamula jadi. Asa opuraja inda matong opuraja inda padi. Dapat jujung pinggan ini hos di mata ni hari. Lagi ringin suruh jalan nangis sama alami. Laba terus sobang. Tuh kutta de matamula. Aku terus sobang. Tuh kutta de matamula jadi. Hubu matolong, usar Bukan riang-riang, jauh nampurang, napura persat kalian. Amang barang mudul, baik kodang persat kalian. Korap yung nabinupunan, marasar borong-borong, ibu bulan. Asa manot, tuloy-tuloy ko si Moro sokar panaluan, sokar pangurulan, tunggal panaluan. Moro si Melmel Mori, jaga singat jam-jam bulan. Para daw pigoting na, lobi-lobi sa bulan. Lumay sa nangyari, sa iporta ang mata ni bulan. Asa may tamang suara sa nupunan, tusinod na hadaunan.
Yari nauni di bulan dari ganon, naik marsaka, dalam martahi amat tazo hukum, asa marsukuk motor bulan dari ganon, koha bukan anio, anak buat dalam bulu mutul, bulu di dalam. Wah, takas bawa, takas hukum dan jaya dulu. Anak batar muncul, takas siapa? Jangan ngomong putar darah bumi.
Alai sirangon ini siap boros tanggal mencoba angar-angar saron ini rukari damang mencolok Ini si ingat.
Iya. Remember. Ibe tutu anak kasultan. Grabe. Nung matakas, susuk kusidot kahatautan. Dala nung matakas, sidot kahatautan marsuput tu mulai dari nabulong. Iya pa di sidot kahatautan nun. Ikut sadar kamu sawot dayo naik. Grabe. Urang dua sawot dayo tua. Asa jukang sawot dayo dayo tua. Martatat daringin marurang aja jadi. Oras tu dibaringin, manuk tak mau dari mata udah jadi. Asa mati gunung siala, tapor gunung ngepopo. Anu turun lagi lawan kasala. Mangala moti mah sinang ngepopo. Asa tu sangkar maporit huluang masa tua. Sinur mana pinahan. Gade nani udah. Oras akan di perjalanan. Oras nang dari kita. Si purmagoda kada dena. Sawan ulusok pura-pura. Sawan di mana nak kena magoda. Saya pengkeng mana ko madua. Sawan di mana putra tao tomo naulion. Saya gabe dalam madua. Anang badala bulu betul. Rauk mana babulu. Takke-takke mana baborotan. Monak kita mana lembusu. Dami-dami kita mana rohan. Dari mana tahu nggak? Nang sekolah binabuat. Mango matutuak kapal 33. Nang sekolah tinuor. Ayo kamu tak semua lagi.
songolina nanilok na. Alaya maksud. Kami. Sol pulau ron. Ikaw patupamuno sa laon. Manguras margiti hawi kawason bilaga sa makukuti. Asa puti sa nila puti sa bubuan. Dadari na loro na ito na bakurang. Unang narong nahiliakan si Tok kahabubuan. Suwag songolina ang yari magsogot. Kami. Hindi maaari mapituloy. Kami. Isa-isara. Ikaw patupamuno sa laon. Tuhuan tiang porotan. Ikaw tuhuan mo roon mo sige ko na duksi habang nawalo. Arbutuhan mga lilit para matamarang halo-halo. Dibali ang may magagat, inuta may marang halo. Asa sube, akka na pinatisita rin rohamu. Apo hamu may hok marka manidalo. Mga lima utuk, pinangusong namin. Kami marang amira jabulon. Dinong sikop damang marpusik-pusik dong manong kung sitinggal pada luar. Napasahan ka na luar, lutuan kita ulan dyan. Atau mau natin ko ng Raja Nabi, Raja Bulun. Asa ko ataw kami jo, pente somor at dapat. Dihita pe, bius tomokon, si Raja Dawan, doa akan dua-dua itu moko salu. Tarimahan kita, mga tempat tiga-tiga, tidak terbaik lamangan, di saluhuna, dia akan generasi penerus. Tungma tiga-tiga pihak memang martiga tiga sitohoma amo kasituan na toro doa ka naposo una ina tiga-tiga kamu iman na marusak negara naman iman arkuba naman laos ino dabangon asa horsa kapardalan-dalan naman dalani ang negara ton maulate maraja nami Raja Bulun nunga marbuwa-buwa kami tusudea wami ang marhamaragi ang kia matutu sogok ng hadua ni sogok nyari doa atau kami hormat sitik kota tu asa dawa sok kata ni sitik kota kami ibali yang main penggagat di bara barang dengan galu ada kapoda ada nong lelehok tidak bagi hok masuk nang haduan apor nami martomani jamu tasoni Raja Nabi Raja Bulun mo notuk soy sope ya kahani na tua-tua suwon kami no kakuta-kuta asa ulau kami no iman ang anatok korpo sitik kota tu mo late Raja Nabi Raja Bulun kala Raja Nabi Raja Bulun mola tikula pendonda mangsiadon asa dabo atok katani na tua-tua na bardok asa horbo ni banwara pinabara pinalua di dalam pendonda tayo rombongan naso jadi marmara sama diudan nang hali saluhuna naso jadi mahua tasoni pada jabulun mono hurang sengkok ke di pakatan nabi di pada kami dirajai pada bakara marama untuma damang panutur tasoni pada jabulun mola ate Wala jamaah masuk. Lain kaya asawa usulan yung atau ngomong patarago. Situpur ni tahu siap kali hoko-hoko. Nasuak sonal siap kali hoko. Asa tinahon ng mga tiyo, pinay ko kaluhatan. Ay namang si tiyo, laos suruh di maju kodok kasahabat. bertawag hutan di sana ya mang bama borka tidak mango asa horas ka mango nandon sa di hutan horas sa na tinig ka konna bama mang borka ya Bapak Ibu sekalian demikian tadi Panaluan dan sebelumnya kita harus menghapus kotak-kotak ini ya. Dari kotak-kotak ini tadi yang dipergunakan oleh sang dukun. Ya, Bapak Ibu diyakini kotak tersebut kalau tidak kita hapus ya, apabila terinjak oleh kita tidak